Emkhumbi kaNowa waziya washona phansi, sebesheshe bahleka abantu, kanti inkosi ngizwile nami. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Uthokozani wakwalanga, usomnandi, usomdelicious, usomlekele, umphesheya, umasowadlana, ungqomondo, umqoqo edle emini imqoqo. Yeah, bakithi sekunjalo, mhla ka-5 ku-October, Gatsheni Music Festival, sobe sikhona, sobe sisho sithi thokos, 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 thokos. Abaqhamuka eSwatini, abaqhamuka kuphi nakuphi, abaseduze noPhongolo, sithi ozani nizobona ubuciko bukaMaskandi, siphakamise into yakithi ethi Gatsheni Music Festival. Siyayazi insizwa yakithi isisebenzile, yagalela kakhulu, okusijabulisa kakhulu thina-ke sabakubo, njengoba siyiZululand sonke nayo, siwomakhelwane, siwumndeni, siyigceke elilodwa. Sithi nje phambili ngeGatsheni Music Festival, phambili. Siyanimema abadala, abancane, sicela wonke umuntu aphelele. Into yakithi siyisupporte, sisondele kiyo kuze kube mnandi nje, washiwa kuyobe ku-delicious. Wathi wangigqokela kahle kumayogathi wemama, up lapho, up lapho, bhinca. Sanibonani bafowethu, iyogathi le nto ezimnandi, batha ngentombi emhlophe engadlelwanga igadiwe, ngoba kuthiwa iyoqoma kwasibinga qomo kajema ngaba nankombo oyiphathela ngani umfana wekho engaphakamisile esikoleni, eqede bemshaya uthisha, kodwa kusengani-ke vele yami siyobekezela. Ngiyabingelela kakhulu i-South Africa, South Africa yonke, sizwenzane sonke njengenkosi kamaskandi. Bafowethu, ngiyanimema ngomhla ka-5 October, Gatsheni Music Festival. Ngiyacela abantu bephelele laphana, ngiyobe ngikhona ngiyiblisi, niyazi-ke, ngiyobe ngiphethe amablisi, niyazi-ke. Ngicela ukuthi sonke sipheleleni, ningabebi kumnandi kunjeyayana.